បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតនៅមេរៀន Computer Network បាទថ្ងៃនេះលោកគ្រូសូមធ្វើការបង្រៀនអំពីមេរៀនទី3បាទមេរៀនទី3របស់យើងនៅពេលនេះយើងនិយាយអំពី Analog and Digital Transmission មានន័យថាតើមេរៀននេះគឺកុំណងថាតើយើង បញ្ជូនតិន្នន័យឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកនោះយ៉ាងដូចម្ដេចប្រសិនបើតិន្នន័យរបស់យើងជាប្រភេទអានាឡូកយើងចង់បញ្ជូនតាមរយៈ Transmission ដែល Support បានត្រឹមតែ Digital យើងបញ្ជូនយ៉ាងម៉េចហើយតិន្នន័យរបស់យើងជាប្រភេត Digital យើងចង់បញ្ជូនតិន្នន័យហ្នឹងតាមរយៈ Transmission ដែល Support បានត្រឹមតែអានាឡូកយ៉ាងដូចម្ដេចបាទតើវាបញ្ជូនឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងយ៉ាងម៉េច បាទចុះសូមយើងមើលថារំលឹកឡើងវិញថាតើអានាឡូកសិកណាលគឺជាអ្វីបាទអានាឡូកសិកណាលគឺជារលកសញ្ញាខ្ពស់ទាបមិនស្មើគ្នាទេបាទនឹងគ្មានការកំណត់ទៀតបាទឧទាហរណ៍ការសន្ទនាជាសំឡេងបង្កើតបានជាអានាឡូកសិកណាលបាទតែពេលដែលយើងនិយាយចេញមកយើងបង្កើតបានជាអានាឡូកសិកណាលនេះជាអានាឡូកសិកណាលបែបនេះបាទ យើងបានដឹងបានលើហើយថាកាលពីយើងរៀនកាលពីមេរៀនមុនអំពី data communication យើងបានរៀនអំពីប្រភេទ analog និងប្រភេទ digital រួចមកហើយបាទ digital គឺជារលកសញ្ញាខ្ពស់ទាបស្មើគ្នាបាទនេះខ្ពស់ទាបស្មើគ្នានិងមានការកំណត់ជាក់លាក់គឺមានតែ 2 ទេគឺ 0 និង 1 ហើយការបញ្ជូន data តាមរយៈ network cable ណាបង្កើតបានជា digital signal ពី computer ទៅកាន់ខ្សែ network ជាដើមបាទប៉ះសិនបើយើងចង់ប្រើ modem ណាដើម្បីបំលែង signal ពី analog ទៅ digital និងពី digital ទៅ analog វិញ គឺយើងត្រូវប្រើ modem បាទយើងត្រូវប្រើ modem ដូចខ្ញុំនិយាយខាងដើមមិញអញ្ចឹងថា បើយើងចង់ send ឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមក យើងត្រូវប្រើអី គឺយើងប្រើ modem បាទយើងត្រូវប្រើ modem ដើម្បីបញ្ជូនតិន្នន័យ រវាង digital និង analog បាទ analog beta គឺជា ណា ស្អីគេទៅជា analog data ហ្នឹង analog data ទូរស័ព្ទចាប់យកសំឡេងនិងបំលែងទៅជា electrical signal មុននឹងធ្វើការបញ្ជូនតាមខ្សែណា សំឡេងហ្នឹងគឺជា analog ហើយ សំឡេងហ្នឹងគឺជា analog ប៉ុន្តែសម្រាប់ computer វិញបើយើង send ទិន្នន័យចេញពី computer យើង computer ហ្នឹងបញ្ជូនទិន្នន័យជាប្រភេទ digital ហើយបាទ Digital data ត្រូវបានរក្សាទុកនៅក្នុង flash memory CD ឯជាដើមគឺទម្រង់ជា 0 និង 1 ចុះប្រសិនបើវា convert ទៅវិញទៅមកណារវាង digital និង analog តើយើងត្រូវប្រើអ្វី យើងត្រូវប្រើ modem modemហ្នឹងបានមកពីណា បានមកពីពាក្យ modulator និង demodulator បាទ យើងមើលខាងលើ network មួយចំនួនគឺមានតែ analog ឬក៏មានតែ digital signal ដែលអាចឆ្លងកាត់បាន ដូច្នេះដើម្បីអាចឲ្យប្រភេទ signal ទាំងពីរ អាចមានទំនាក់ទំនងបានណា គឺយើងត្រូវការឧបករណ៍មួយឈ្មោះថា modem ស្អីគេទៅ modem គឺជាឧបករណ៍មួយ ណា សម្រាប់បំលែងពី analog ទៅកាន់ digital នឹងសម្រាប់បំលែងពី digital ទៅកាន់ analog វិញបាទ analog វិញ modem បានមកពីពាក្យ modulator និង demodulator ស្អីគេទៅ modulator modulator គឺជាឧបករណ៍មួយសម្រាប់បំលែង signal ពី digital ទៅកាន់ ពី digital signal ទៅកាន់ analog signal ដោយធ្វើការ modulating នៅពេលវាបញ្ជូន នៅពេលដែលយើង click send ភ្លាម signal នឹងវារត់ចេញពី computer របស់យើងទៅជាប្រភេទ digital អញ្ចឹងវារត់មកដល់ឧបករណ៍មួយគឺឈ្មោះ modulator អញ្ចឹង modulator នេះវាចាប់តាម convert
nè vì chúng làm convert pi digital signal tới chia analog signal đồng với mình chun mình to tam và phết sai đại support chia một phết analog ô thì họ sai tù sập chỉ đam và cho mô được đi mô để later vinh đi mô later tuy pi mô later mà vinh nó phê đại signal rất tự đo mặt hàng tiết nó tam và giá analog transmission hai á chân vì chọn chỗ demodulator chẳng demodulator nó phải đặt tool signal chỉ bật hết analog signal mà hỏi vía bấm lấy pi analog signal tới chia digital signal vinh đảm bấy bình chun bằng to máu computer là bỏ dưỡng vinh và đảm bấy ở computer là bỏ dưỡng ai đặt tool message nặng bàn vì lúc computer là bỏ dưỡng đặt tool bán trầm tái digital signal tê và chẳng nếu cứ chia modulator nâng demodulator và xong mình chia lắng với ta modulator cứ chia ổ bạc cổ cứ chia ổ bạc cổ nà mình mang chia service mình mang chia software mình mang chia protocol lại thế cứ chia ổ bạc cổ chia ổ bạc cổ xong rồi bấm lãnh bì digital signal tâu chia analog signal và xong công cho lòng khá nè xong rồi demodulator với nè chỉ ổ bạc cổ đã hết mình mang chia service mình mang chia software mình mang chia protocol thế xong công trả lòng viết chia ổ bạc cổ và demodulator chia ổ bạc cổ xong rồi bấm lên signal P analog signal tự chia digital signal và đói thuở cá demodulator nó phải tự tuôn mà với nhé modulator nó phải bẩn chún demodulator phải tự tuôn và phải tự tuôn và chấn xuống công trả lòng nó cứ chia rụp hiệp mũi xong rạp mổ đầm và mổ đầm cứ mà bị bịa đi mổ lấy ta đang đi mổ lấy ta cảm bí môn ấy, kê mần toàn bạc cả chân chìa mổ đầm tê kê miên ổ bạc có bí xên bị khỉa ổ bạc có tí mũi cứ mổ lấy ta nâng ổ bạc có bí mũi tiết cứ đi mổ lấy ta bà sân chìa công chìa ta nè đại chốt tại ổ bạc có mũi cứ mổ lấy ta cứ ổ bạc có nâng bàn đà sân chân nhỉ ở tập tu luyện bản thể, opacona đại chốt tại demodulator opacono ban trầm tái tổ tu thế mình ách sen bản thể, tại person bậc chẳng sen phong receive phong, tại chốt opacona chấm nôn pi cứ modulator phong, nâng demodulator phong, mặc hàng tiết cứ đối khnhi bậc chẳng sen có man receive có man, tại chốt opacona chấm nôn pi đai, cứ modulator nâng demodulator và cái tập chụp ổ bạc cổ pi anh đang cá pi môn mình toàn miên một đêm cứ cái miên ổ bạc cổ pi xem bị khnhi separate tại mặt đường tại đập pe vì bị miên phong lủng ba pe tới cứ cái bồng rôm ổ bạc cổ pi nưng ở khay đôi chi ổ bạc cổ tại mùi ở khay đôi chi ổ bạc cổ tại mùi mà nếu chi ổ bạc cổ đặt được lại bị khnhi end user này ban trong tài sân này vì bố còn miên tái modulate còn miên tại modulator ủ thì họ ra viêm mèn chia một đám này chứng bảo còn miên tại modulator cốt bàn thầm thật sân này receive với nhật bàn chứng kháng này có đôi khía bà sân chứ kháng này miên trong tay demodulator cốt bàn trong tay tật tù lì tại đời xa ổ bà con một đám này viêm miên tiền modulator miên tiền demodulator chứng send receive bán tiền pì và bán tiền pì nếu chỉ ưu tiên họ đã xâm nhập cả bình chun tên là lấy pi computer mỗi từ căn computer mỗi tiết đại nên trong ngày chọn cắt sai telephone thì support ban trong tay analog signal tên chẳng hạn từ dùng từ cái modulator demodulator rồi có từ cái modem năng đảm bảo việc bấm lấy pi analog từ digital năng digital từ analog và khang khổm này có đôi khi chị ưu tiên hòa mỗi đời dưỡng pra telephone call hoặc như tôi vinh tâm hào ấy chị đàm mà và nếu cứ chứa mô đâm màu bị bia modulator demodulator và link kháng crom này nhạc tầng hôn này à, cho được nông link YouTube và nâng mơ làm phí nếu dùng mình ấy bằng thèm tiết làm phí mô đâm bàn màu bia bàn màu bị bia modulator nâng đi modulator và ai click nó lơ link này bán
ແລະវ៉ៃលីងនេះចូលទៅក្នុងប្រាវហ្សឺទៅមើល YouTube នេះនឹងអាចយល់បន្ថែមទៀតបានបាទអញ្ចឹងមេរៀនរបស់យើងនៅពេលនេះមេរៀនទី3នៃអំពី Analog and Digital Transmission យើងសូមបញ្ចប់ត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះឯងព្រោះមិនជាវែងអីណាណាទេប៉ះសិនបើមានសំណួរអីអាចចោទជាសំណួរបាទអាចចោទជាសំណួរបានណាខមមិននៅខាងក្រោមក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណបាទសូមអរគុណ